Iranore Israelor torfóttu hámla gorí ene héndilla 170 zon foijjonto hókumotor manúic ókkolor moot óiye. Ar Iranor torfóttun Israelore héndilla airport óite oinno oinno cóor ókkolor mazé hámla gorí ene beca beci luksan óiye de, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Mog bagir torfóttun héndilla Arkanor mazé héndilla golti hóbor tuli ókkolore hás gorí Mog bagi ókkolore Mog bagi hás gorí ene héndilla Twin Islandor torfóttu dóribolla, sáza dibolla order diye de, inor kessú hóbor loi onora házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora bái, mukumala asón, alhamdulillah, añí bála así, bála asón, aijja óilde 14 tarík, 6 mac, 2025. Mora bái, hás gorí ene Israelor torfóttu goto hailla héndilla Iranor mazé hámla goijjé de héçe bútore héndilla military gáñthir mazé oinno oinno defense system bana de zaga hínot ar hás gorí nuclear bana de factory ókkol, ballistic missile bana de factory ókkolor mazé hámla goijjé de héçe bútore ar hókumotor manúic táke de héndilla bodda bodda zimmadar ókkol táke de héndilla góror mazé hámla goijjé de héçe bútore 170 zon foijjonto héndilla hókumotor manúic moot óiye, aró héndilla beca beci 300or uore foijjonto manúic ókkol gáil óiye buli ene héndilla Iranor torfóttun elan goijjé de héndilla dehá za. Ar sáte hás gorí hókumotor manúic moijjé de héçe bútore 170 zon moijjé de héçe bútore héndilla mani ki nuclear bana de héndilla scientist uggwá mori giyói, ar zon beca beci zohóm óiye buli héndilla Iranor torfóttun elan goijjé de héndilla dehá za. Ar hás gorí ene Israele héndilla ahoiya héndilla honó ekkán hotá information no foóñsai ene taratori ene héndilla gorí hámla goijjé de ene Israele beci mani ki kanunor hélaf ham goijjé buli ene fura duniyai Israelore attack goijjé de héndilla dehá za. Mora bái, hás gorí ene goto hailla zibá rait giyói de asé, íbar mazé héndilla Iranor torfóttun Israelore héndilla hámla goijjé de héçe bútore héndilla Israelor zibá hókumotor uggwá héndilla hókumotor ekkán office, bodda officeor mazé héndilla meeting goré de héndilla ekkán officeor mazé hámla gorí ene furai di félaiye, aró héndilla airportor mazé hámla gorí ene plane ókkol ar jet ókkol beci luksan gorí félaiye. Ar hás gorí ene héndilla ziín mani ki bodda bodda hátiyar ókkol ni ere de héndilla sis ókkolor mazé mani ki Iranor torfóttu hámla gorí ene héndilla beci luksan ókkol goijjé de asé. Ar héndilla bodda bodda building ókkol townor mazé hámla gorí ene héndilla Israelore beci rofa dafa gorí félaiye. Ar hás gorí hámla goijjé de héçe bútore 78 wan foijjonto drone ekku fáñti hámla goijjé buli héndilla Iranor torfóttun hoó de héndilla dehá za. Ar hás gorí ene ehónor thaimor mazé Irane héndilla Israele hámla goijjé de íbar mazé hás gorí ene Israelottun beca beci luksan óileyo, lekin Israelor manúic héndilla, Iranor, Israelor manúic héndilla 78 zon foijjonto moijjé, 30 zon, 32 zon foijjonto gáil óiye buli héndilla hóboror mazé uçílo. Israelor torfóttun héndilla duwá foijjonto manúic moijjé ar 30 zon gáil óiye buli héndilla Israelor hóboror mazé leké de héndilla dehá za. Mora bái, hás gorí ene Benjamin Netanyahu ehón hóboror mazé ítarare attack goijjé, Irane Israelore attack goijjé, Israele Iranore attack goijjé de íbar mazé héndilla duni decóttu luksan óiye de héçe bútore Israelor torfóttu honó luksan no buli hoiyé ene héndilla tarár torfóttu juab der. Ar hás gorí ene héndilla Israelor zibá Foreign Minister zibá asé Benjamin Netanyahu, tar Defense Minister zibá asé, ín só héndilla tokriban 10-12 zon foijjonto héndilla surangor bútore góli anar ehón meçir tole gota foór óite tokriban héndilla hoyek din zindigi gorér, ar ítara meçir bútottu baáre no neler de héndilla dehá za. Ar airportor mazé héndilla manúic ókkol dai dai enar plane loi loi oinno oinno zagar mazé zargói, ar cóor ókkolore eri diya héndilla Israelor mazé eri eri diya zargói de héndilla dehá za. Mora bái, hás gorí enar ehón Iran loi ene Israel duni dec loi bazabazi óiye de íbar mazé, hámla óiye de íbar mazé, hás gorí enar Iranore honó ekkán information no de hénnolla buli hás gorí UN or mazé hás gorí ehón afatotolla buli hoiyé ene aijja 1.5 gónta hísabe gorí tará meeting ot bosé de thaim íbar mazé hás gorí enar Iranor hotá hoiya zimmadar de Israelor hotá hoiya zimmadar duwá foijjonto minister accíl. Foila cúrur mazé Iranor zibá hotá hoiya zimmadar asé, íbar torfóttun héndilla hoiyé de héçe bútore hás gorí enar Israele hámla goijjé de íbar mazé honó ekkán information no diyane, honó ekkán hóbor no diyane yátoba hámla goijjé. Ar hámla goijjé de raitor mazé hámla goijjé de hénnolla buli ene hás gorí enar Israelor torfót Irane hoó de hás gorí añára hámla goijjé de, añára hámla gorí ene héndilla jahannamor doroza kúli diye fán óiye, ar jahannamor doroza hoó de íba ki no óibo, bon no óibo, íba zari táibo buli ene héndilla Iranor torfóttu hoó de héndilla dehá za. Zodi manúic yá moijjé, zedún moijjé, aró zodi edún moijjé, zodi hoó de óile, hoó de Iranor torfóttun héndilla mumikká hámla gorí saibo buli ene héndilla Iranor torfóttun hoó de dehá za. Ar hás gorí Israelor minister torfóttun héndilla hotá hoiya zimmadar torfóttu hoiyé de héndilla aijja añára meeting or mazé aiccí de héndilla mani ki tuáñrar loi ene razi rabbot óibolla aiccí de no. Añára zibá hámla goijjí híba hítarare nuclear system banaibálla buli hoiyé ene hás gorí no banaibálla buli tarare ene nosiyot goijjí, no mane tará loi añára loi héndilla bout lamba somoi loi enar, mani ki boitók óibolla sailam, tará héndilla no maner, no manete no manete last tomar last sátta íbar mazé accíl, íbar mazé añára ki goijjí tarare héndilla hámla goijjé buli hoóne héndilla Israelor torfóttu hoódde dahá za. Ar Israelor ministaror torfóttun héndilla aró matta héndilla tará héndilla muúmikká zettó diman Iran loiyénor mukabela gorí Iranoré zettó diman fúrai no fare ettó diman tará héndilla zon ókkol solaibólla buli hoóne tará héndilla polotik ókkol gorédde hoódde héndilla dahá zar. Ar hás gorí ene héndilla gundagiri gorí enar zin mojlisor mazé héndilla mitingor mazé gilde asé héndilla gundagiri gorí enar gar guddai gorí enar héndilla aró lorai goríbo buli hoóne héndilla Israelor torfóttun hotá hoiyá zimmadar aigiyói hoiyéne héndilla UN or torfóttun tension edde perecani zahér gorédde héndilla yó dahá zar. Ehón hás gorí ene Iran loi ene Israel loi duni dec bazi enar beci zobordos maramari ógiyoi de inor babote hás gorí UN ókkol ehón beci tensionot asé. Ar hás gorí ene foroborti fura duniyair mazé hono lorai fozzat beci bari zaibo né, hén báfi ene tará héndilla beci tension ókkol gorédde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ene Israelor mazé luksan óiye de héçe bútore bada bada usol usol bilding ókkolot fori ene de luksan óigiyoi. Kintu Israelor hókumotor torfóttun hono luksan no buli hoóne ki gorér, inkar gorér. Kintu hítara defense system ziba ziba, mane ki ziba plastic missile mare, oinno oinno hátiyar ókkol estemal goijjé de héçe bútore hítara bec bák fuçai di félai faijjé de héndilla yó dahá zar. Hás gorí enar, ar hás gorí enar zin hon bák fuçai di faijjé híin ódde zaga zaga zai ene foijjé de héçe bútore, airport foijjé de héçe jet óite, plane óite gura mane ki bángi suri giyói. Ar héndilla usol usol bilding ókkol dósi giyói. Ar héndilla dhoilla bodhoilla zagar mazé fori ene manúic ókkolor héndilla luksan óiye. Aró héndilla Yumanor torfóttun héndilla fúañti sáñti sáñti tinnúa foijjonto missile maijjé de héçe bútore uggúa missile ze zaga borabor giyé héndilla hókumotor sairó háttun hókumotor maincé miting goré de héndilla ekkán zagat zai ene fori enar office nano foijjonto héndilla furi giyé buli hoóne héndilla Iranor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, hás gorí ene duni decor mazé ehón maramari soler de ibar bútore hás gorí Irane Israelore eri no dibo de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ene héndilla Saudi Arobe Iranore ekka maitte diyé dahá zar ebaror mazé. Ar hono hoban héndilla China, tar baade Korea, tar baade héndilla hono hoban Russia, oinno oinno Turki dec iíne hás gorí ene musolman Iranor uzu maitte de ebaror mazé dahá zar. Ar hás gorí Amerikar torfóttun osúzi tui zodi héndilla muúmikká hámla gorot tákos, Iranore dómki ókkol dedde. Zodi hámla gorot tákos, zodi hoódde óile, tui zeddúr hámla goríbi beggín añára óli félaiyum buli hoóne, foroborti Israel loi ene añí sáñt diyum buli hoóne héndilla Amerika hókumotor torfóttun héndilla dómki ókkol Iranore dedde héndilla yó dahá zar. Baradar báin, aró sáñte hás gorí ene Arkanor bútore ehón ziba Tume lainor bái asé, ibar torfóttun héndilla Arkanor bútore ze media, social media ókkol asé, media ókkol héndilla hóbor tuledde, hóbor, golti hóbor tuledde, hítara dóri ene sáza dibálla buli ene héndilla Tume lainor torfóttun elan goijjé dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla ze Rohingyar Facebook page ókkol kúille de asé, héndilla hóboror babote ítarar Facebook page ókkol hack ói zargói, ar din bodin mane ki nosto ói zargói, ek bosóror bútore duwa tinna Facebook page kúla fore, héndilla tará mane ki Facebookor mazé complain goranor duara mane ki Facebook hóraf ói zargói de. Aró héndilla Rohingyar zin media ókkol asé, tarare héndilla dhoilla bodhoilla Mog bagir media ókkole attack goré de dahá zar. Ar Mog bagiye bos ehón mediar mazé hotá tulé de, Rohingya ókkolore zulum gorí gorí zodi mari féler, zodi hoileyo hono Rohingyar hotá no tulé, zodi Mog bagir uore zodi zulum óiye zodi hoódde óile, Mog bagiye zendilla hoiye endilla tuli farer zodi hoódde óile, media iba tóri faribo. Ar zodi Mog bagir ulda zodi ekkán hotá zodi leikké zodi mediar mazé tulle zodi hoódde óile, hás gorí ene media ibare héndilla Mog bagir torfóttu dóri loi zai ene mari féler, azai féler, endilla endilla ham ókkol gorédde endilla yó dahá zar. Ar ítarar torfóttu warning diyé de héndilla zodi nasói hóbor zodi tulle zodi hoódde óile, Arkanor bútottun hítarare héndilla dóri ene sáza dibálla buli hoóne héndilla Tume lainor torfóttun elan goijjé de endilla yó dahá zar. Baradar báin, aijja ar hóbor loi dura no faredde óile hás gorí ene Arkanor bútore maa boin asé, ítaralla dua goríba. Ar hás gorí Iranor zin maa boin ókkol asé, Irani añára musolman báiyain ókkol, taralla dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.